mascotas que están esperando. También hace un ratito me decían acá, voy a salir un poquitito del protocolo. ¿Qué tal, señoras? Quería conversar un poquitito con ustedes, saber también qué les parece esta actividad para poder cuidar a las mascotitas. ¿Su nombre? Amada Costa. ¿De dónde está viniendo? Estoy de Villa Lisa. ¿Qué te parece castrarla? Sí, excelente. Yo, por ejemplo, me encanta porque cuando veo esto ya empiezo a buscar gatos y mando castrar todo. ¿Tenías mucho en el barrio? Sí, tengo mucho. Yo tengo en mi casa, lo tengo 30. 30. Sí, pero está todito castrado ya. Y ahora que estoy trayendo son 4 que son de mi vecino ya que le estoy trayendo. Y es importante aprovechar porque es gratuito, una forma de cuidar también a los animales. Exactamente, es importantísimo porque así tenemos también el cuidado de los animalitos para que no sean tirados en la calle, ¿verdad? Porque hay mucha gente irresponsable que tienen animales pero después les sueltan. Cuando es chico le gusta, pero después cuando sea grande ya no le aguanta, no le soporta. Y entonces duele mucho ver a los animales por la calle. Yo soy demasiado sensible en ese punto porque para mí los animales son como nosotros nomás también. Dios puso en el mundo para hacer compañía de nosotros. Muchísimas gracias. Nada, hasta luego. Bueno, voy a pasar por